êpul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega ñu jŏng rŏng rŏng la. Ti čar Việt Nam lưng ah lŭn kơ phung cộng sản Việt Nam mơ̆ng thŭn 1975 truh kơ anei hĭn. Tui si kơ ƀuh anăn phung Ama Čăm ñu pô mă bruă, leh nao, ñu pia dự hội nghị thượng đỉnh năm 2022 anei. Tui si ih ƀuh hlei pô lŏ? Snăn, dŏ anăn snei. Hlăm kâo jing, tui si kâo thâo, leh tui si kâo ƀuh. Jih jang bruă anăn jing msĕ si drei ƀuh. Ih kâo drei ƀuh. Thŭn anei, mrâo anei, jing ti ala čar Mi dih, mrô sa jing msĕ si ñu tuôm ƀâo lu blư̆ anei. Hlei pô jing Aga, kể cả wăt quốc hội dŏ Mi anăn, ñu nao êlâo tinăn. Tuôm hŏng Donald Trump. Leh mrô dua jing kâo hmư̆ ñu ƀâo msĕ si Y Phĭch H'Đơk. Leh mrô tlâo H'Biăp. Tal pă jing êlei wa Ama Čăm kâo ƀuh. Msĕ si đơ kâo ƀuh mrâo anei ñu. Snăn. Kơ jih klei anăn lĕ jing drei ƀuh dŏ klei ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei. Ñu hưn, ñu mdah, ñu lač, anăn yơh. Pô anei lač kâo nao truh ti Nhà Trắng, kâo nao họp leh mbĭt hŏng Quốc hội Mỹ. Pô dih lač kâo nao leh hŏng ñu pia thượng nghị sĩ Mỹ, kâo nao mŭt êlan tluôn, amâo mŭt êlan anăp ôh. Ƀiădah jih klei anăn amâo ƀuh ôh dŏ rup diñu mbĭt hŏng Quốc hội Mỹ. Amâo mâo ôh cái sự hộ tống dŏ nhân viên cảnh sát Mỹ nao mbĭt. Anăn drei ƀuh jih klei anăn jing dŏ boh blŭ ñu anăn jing amâo sĭt ôh knhal tuč. Djŏ mơh. Anăn drei ƀuh jing hlei pô msĕ êlei knuê mơh. Wa Ama Čăm, leh anăn Aga, Y Phĭch H'Đơk, leh H'Biăp ƀuôn krông dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan anei. Si ngă dŏ ñu nao anăn, ih kâo drei ƀuh leh, drei thâo leh. Ñu nao anăn lĕ jing ñu nao hưn. Nao hưn nao mdah kơ jih klei jhat ƀai knŭk kna cộng sản Việt Nam, djŏ mơh. Msĕ si ti phía Bắc dih. Dŏ djuê ana Hmông. Arăng mă êkei mục sư anăn. Anăn gơ̆ hlei wĕ anăn gơ̆. Čăm djiê ti đồn công an. Dŏ phía Bắc dih. Djiê tinăn mtam yơh, snăn dŏ djuê ana gơ̆ anăn. Amai adei, ayŏng amai adei, amuôn adei gơ̆ anăn êran hriê kơ trại tị nạn dŏ Thái Lan anei. Nao mbăng kơ UN jing djiê leh. Snăn jih klei anăn jing dŏ ngày 28 mdih anăn tháng 6 anăn. Snăn jing kbŭt čar gŭm iêu digơ̆ anei jing mrô sa nao tuôm. Hŏng kbŭt čar gŭm, nao hưn mdah kơ klei knŭk kna Yuăn klin bi mdjiê. Ƀuh yơh. Jih klei anăn. Bi drei tinei lĕ, si ngă, hlei pô, msĕ si ih ăt ƀuh mơh, kâo ăt ƀuh jih jang lu mnuih drei ƀuh. Yua ya ngă. Ñu pia anăn kđi anei, kđi čah êdai lĕ arăng hưn mthâo leh jing. Ƀuh yơh, arăng hưn mthâo hlei pô, msĕ si drei jing Y Pum Ƀuôn Yă. Anăn yơh. Y Pum Ƀuôn Yă arăng mă vấn đề anăn yơh, arăng dưm ti krah wah. Arăng tranh luận, arăng msĕ si, arăng êmuh kơ jih jang phung djuê ana. Anăn, msĕ snăn. Tui hluê ih hmư̆ dŏ klei anăn hội nghị thượng đỉnh anei tổ chức tại Hoa Kỳ anăn, tal dŭm leh mâo, tal anei. Tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh jing tal anei jing tal dua kâo thâo. Tal dua. Tal dua đơ kâo thâo kâo. Kâo amâo thâo ôh êlâo kơ anăn. Snăn mơh, ayŏng adei jih jang, ayŏng adei. Drei ƀuh mơh klei Yuăn tlê, drei pia Yuăn pia hội nghị thượng đỉnh anei toàn cầu anei drei ƀuh tal dua. Tal sa anăn drei ka thâo sĭt anei kâo. Anăn tal dua drei thâo. Tui si drei ƀuh anăn, theo tui hluê, arăng phỏng vấn msĕ si Aga anăn ñu wĕ ñu lač anăn, ñu pia anăn đấu tranh về tôn giáo ih. Còn Y Phĭch ti dê ñu msĕ si arăng phỏng vấn ñu. Mdah ñu phung anăn ñu msĕ si ñu mă bruă ñu, ñu pia anăn ñu hưn mdah kơ klei tơm juă phung anak Đêga drei djuê hriêt ti Việt Nam đuč. Čiăng brei phấn đấu, čiăng brei đấu tranh, čiăng brei mĭn plah hĭn kơ ƀuh knŏng Ama Čăm đuč. Kơ klei anăn ñu mâo, pia mâo quyền. Snăn tui hluê si ƀuh snăn mơh, mdah mthê. Snăn yơh. Kâo ƀuh ăt snăn mơh. Bi kơ jih klei anăn jing, ñu pia anăn lĕ dŏ ñu mdhê mdhê bi jar gơ̆, bi dŏ khung khuôn khổ gơ̆ mă bruă anei yơh. Msĕ si Hbiăp lĕ ñu nao hưn kơ klei msĕ si arăng ngă jhat kơ Y-Pum Ƀuôn Yă. Msĕ snăn yơh. Kơ jih klei anăn ñu đưa ra bằng chứng rõ ràng, ñu đŏk ti anăp kbŭt čar gŭm, klei truh kơ gŏ sang msĕ si Y-Pum Ƀuôn Yă anei yơh. Bi klei kơ Y-Phĭč lĕ si ngă, msĕ lač arăng bi mdjiê ama ñu dơ̆ng mơ̆ng năm 2013 dih. Djŏ mơh, arăng ruôt ti ana kram, ñu hưn msĕ snăn. Ñu pia dŏ bằng chứng dŏ xác thực, đích thực, dŏ bằng chứng rõ ràng. Msĕ snăn. Snăn bi msĕ si klei kơ wa Mčăm msĕ si ih lač, dŏ anăn ñu čiăng bi mtlaih, tlaih jih jang phung drei, anei yơh. Snăn jih klei anăn jing ñu mâo mdê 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 kơ khung, kơ khuôn khổ dŏ diñu mă bruă jing snăn. Snăn jing klei anăn. Pơ kơ ƀiădah kâo hmư̆ msĕ si anăn lu kơ pul. Pul Y-Mut anei, pul Y-Duen anei. Êlâo hmư̆ lač Y-Mut Y-Duen ñu hrăm mbĭt. Leh anăn msĕ si ai, wa drei msĕ si Ma Tuăt dih. Leh anăn phung mục sư Hin dih. Leh anăn phung mkăn msĕ si mục Matra lŏ. Kâo ƀuh ya, kâo ƀuh ôh nao ôh tinăn. Jing dŏ anăn snei jing. Djŏ mơh ih lač. Êlâo dih lĕ jing dah ih dlê truh kơ êpul Y-Mut, êpul Y-Duen. Diñu lĕ êpul anăn lĕ ñu pia êpul anăn dơ̆ng mơ̆ng dŏ aê khua păn kŏ drei, Y-Kơk Ksơr drei diñu. Mơ̆ ih hĭn kơ mơ̆ lĕ anăn ñu tăč leh jing. Mơ̆ anăn kâo yăl dliê dơ̆ng mơ̆ng anăn ñu lĕ tinăn, dơ̆ng mơ̆ng anăn phung anăn. Ƀiădah kơ khuôn khổ phung anăn dŏ kơ hdră mă bruă jing ka lŏ thâo djŏ ôh phung anei. Anăn ñu tăč ra jing mdê leh. Mdê snăn phung anei lĕ ñu pia ñu mă bruă dŏ về mặt nhân quyền. Kâo tuôm lač lu blư̆ leh dŏ anei. Jing snăn Y-Đê, ƀuh yơh, msĕ si tuôm hmô, Y-Lan. Y-Lan lah, Y-Lan dơ̆ng arăng mkra anei, ƀuh. Y-Lan dơ̆ng ti djiêu sang drei dôk anei, anôk drei dôk blŭ. Hđeh sang hră, ăt ñu dưi êbat lăn anăn mơh. Ñu nao truh ti anôk sang hră ñu dŏ ti dih anăn. Ti anôk djiêu sang anăn. Ama Samba anăn. Ñu weh tinăn ñu dih, ñu mŭt tinăn. Ñu hriê lăn anei mơh. Bi drei nao sang čơ ƀăng jai kâo ăt drei nao lăn anei mơh, drei mŭt truh sang čơ drei blei mnơ̆ng drei dih. Anôk ti ban anăn. Ƀuh yơh. Bi mnuih ti dŏ ñu nao ñu čiăng anăn. Ñu nao blei dŏ anei dŏ dih, amâodah ñu nao Centro anei, lăn anei ñu nao. Ƀiădah truh tinăn ñu nao mŭt Centro ñu dih ñu blei mnơ̆ng. Snăn mơh dŏ bruă drei anei. Djăp kơ khuôn khổ kơ khung. Jing ñu nao lăn anăn ai, ƀiădah bi phung anei ñu amâo nao ôh jing, ñu amâo mâo anăn ñu, ñu amâo thâo ôh bruă anei ñu amâo nao ôh. Ƀuh yơh. Ñu amâo nao ôh jing, ñu amâo mâo anăn ñu ôh. Jing msĕ si anăn. Snăn jing. Amâo mâo pơ mơi iêu ñu jing. Si ih thâo nao. Ih nao lĕ, ih mâo anăn ih, mâo dŏ băk, mâo hră ih kơ Liên Hiệp Quốc. Arăng brei ih mŭt Nhà Trắng, ih thâo mŭt. Ƀơ ih amâo mâo si ih thâo. Si ngă anăn, drei sa čô mnuih về đấu tranh về nhân quyền, đấu tranh về anôk Đêga drei. Klei či bi hưn dah klei soh phung Cộng sản Việt Nam tơm juă anak Đêga drei leh, čiăng bi mtlaih kơ anak Đêga drei, drei lač msĕ si Matra, phung Matra. Kâo ƀuh anăn sa pŏk hla kơ mơh. Leh phung Y-Mut, Y-Duen hĕ, ăt sa mâo sa pŏk hla kơ mơh. Jing ñu lĕ koi boh lăn. Ti anôk boh lăn. Anăn kâo čăm đặt một câu hỏi, lĕ čăm một câu hỏi anăn. Boh lăn hĕ, pô lăn hĕ si ih mơh. Pô lăn. Si ñu lĕ ñu pô lăn, tại sao lĕ, Yuăn pia lĕ tại sao mà đến khi mà arăng tổ chức về hội nghị thượng đỉnh về toàn cầu về tôn giáo anăn, về nhân quyền anăn, tại sao không có mặt? Anăn ví dụ snăn. Dŏ anăn snei, jing tơdah drei ñu pia msĕ si Êđê drei lač blŭ čhul hŏ. Blŭ čhul, blŭ pia bi mgăl, hlăp lêñ. Êđê drei duê, kahan Mi čih knŏng anăn, kahan Yuăn čih knŏng mrô, kahan Phêrô huă êsei mniê. Ih ƀuh yơh. Si ngă ñu čiăng lač snăn. Mi lĕ ñu mâo anăn. Tơdah leh mnah mblah ih djiê luč yơh. Brei nua sa blư̆. Kahan Yuăn mâo mrô, ñu mâo ñu djiê lĕ hàng tháng định kỳ ih nao mă prăk ênua. Jih, tơdah ih djiê tơ mâo năm 60. Arăng ka giải phóng năm 75, ih dôk ƀơ̆ng nanao pliă plia dah arăng ka giải phóng anei dŏ Cộng sản Bắc Việt ka giải phóng, ih ƀơ̆ng nanao mơh, ñu mâo mrô. Ƀuh yơh, ñu mâo số. Bi kahan Phêrô, ñu djiê lúc nào djiê. Ñu hdĭp lúc nào hdĭp. Ñu amâo mâo anăn amâo mâo mrô. Ih ƀuh yơh, anăn ñu duê msĕ snăn, snăn mơh anei. Ih amâo mâo mrô, ih amâo mâo anăn, ih amâo dưi mŭt ôh tinăn. Leh anăn, arăng amâo thâo ih ôh. Jing lĕ, dŏ anăn lĕ, jing kơ khuôn khổ ih mă bruă. Hŏng kbŭt čar hgŭm hŏng dŏ, ñu pia dŏ nhân quyền ñu mdê. Ñu mdê. Snăn jing. Anăn dŭm dŏ ih lač anăn lĕ jing amâo ƀuh ih. Amâo ƀuh arăng amâo thâo ih. Leh dŭm dŏ hră mơar arăng mơĭt kơ ih anăn lĕ ih wê ƀiă jih leh. Ƀiădah truh kơ arăng arăng thâo yơh. Truh kơ arăng anăn arăng lên tiếng yơh. Pô anei arăng mă msĕ mă hăn lah. Kâo tuôm lač lu blư̆ leh. Y-Ngĭnh Knul. 18 thŭn. Amâo mâo, mrâo anei đuč mâo 10 čô digơ̆. Ya 10 čô anăn dih. Msĕ mă knap 14 thŭn, msĕ Pher Druê 13 thŭn, ih ƀuh yơh, lu lĭn tăm mnuih ƀu tluôn anăn. Lu, lu phung Việt Nam. Jih klei anăn amâo mâo ôh anăn ti kbŭt čar hgŭm, ih ƀuh yơh, anăn mrâo anei đuč anăn msĕ snăn. Yuăn pia anăn xét cho cùng thì jing ñu mă bruă anăn jing amâo mâo bruă sĭt ôh, mă bruă blŭ leh đuč. Amâo mâo hră mơar ôh. Snăn kâo ƀuh msĕ si arăng lač Y Duen anăn mâo mă kngan phung mă bruă, ling kahan anei dih, 30, ñu pia anăn, êbâo čô. Êbâo čô. Mâo leh dih. Ƀiădah truh hriê anăn đơn giản thôi, arăng pia anăn về vấn đề hội nghị anăn. Thượng đỉnh đang tổ chức để một năm một lần, hay hai năm một lần vậy. Leh kơ klei arăng mdah hưn mdah anăn klei arăng mâo lu leh lăn čar mkăn čiăng brei Việt Nam ñu pia một tự do tôn giáo anei, tự do về nhân quyền anei. Ƀiădah ñu mông anei amâo ƀuh ôh, comment anăn jing ai mang jing pô. Klei blŭ pô, klei hưn mdah pô jing pô ƀuh lăn anăn jing. Jing thua hay si mčăm jing. Jing msĕ snăn msĕ ih lač anăn gơ̆. Jih bruă anăn jing thâo mă ih hŏng pô ih blŭ anăn đuč jing. Bi kbŭt rŏng lăn čar ala dŏ rŏng lăn arăng amâo thâo ôh jing, ih ƀuh yơh. Msĕ kâo lač kahan Mi čih knŏng anăn kâo kơ lač leh knŏng kahan Yuăn čih knŏng mrô kahan Pharu huă sem anei. Jih jang klei ih ngă arăng amâo thâo ôh. Jăn ih hŏng pô ih blŭ anăn thâo. Tơ mâo hŏng ih blŭ blŭ mơ̆ng Thái Lan, kâo ti anei dôk hŏng kbŭt čar hgŭm dôk ngă bruă amâo huĭ ôh đa mơ̆ng anăn dei. Ih hŏng pô anăn thâo. Ih lĕ dơ̆ng blŭ mơ̆ng ti Việt Nam, kâo ară anei ngă prŏng, ti anei, ti anei, ti anei, jih dŏ bruă anăn. Hŏng pô anăn mơ̆ thâo, ih ngă kơ anăn quốc tế arăng không biết đến. Tơdah arăng thâo anăn arăng thâo yơh. Jih jang, ƀuh yơh ƀuh, msĕ lĕ wa mčăm, yơh mơh. Jing arăng amâo thâo ôh, snăn jih klei anăn drei ƀuh anăn jing, Yuăn lač đổ vô sông vô biển jih klei anăn. Amâo mâo klei tŭ dưn kơ diñu ôh leh kơ drei msĕ mơh, jing msĕ čiăng lač anăn, Yuăn lač thổi phồng, iêu buk, đuč buk, msĕ ƀơ̆ng ƀơ̆ng kpŭng, ñu mtuh leh anăn. Snăn jih jang ayŏng adei, amai adei. Kâo ƀuh klei anei jing msĕ si hmei dôk ti krah Thái Lan hmei ƀuh yơh. Klei hoạt động phung ayŏng adei dôk hlăm Mi dih. Đa lĕ bruă anei, đa bruă dih, đa lĕ kâo yơh pô lăn. Đa kâo yơh pô mă bruă hŏng ling kahan. 20.000, 30.000 čô, đa kâo yơh mă bruă anei msĕ si mâo hla kahan gru, mă Dega drei. Ñu blŭ anăn msĕ si ñu msur ayŏng adei ti krah čar Việt Nam dih, čiăng bi mdjiê, čiăng brei bi rai đuč. Msĕ si mâo pia anăn ayŏng adei anăn dôk pơ Thái Lan anei blŭ mbĭt tăm ñu, ñu mâo leh si ngă, dôk pơ Việt Nam hă, amâodah dôk pơ Thái Lan. Tơdah drei dôk thâo mơ̆ la, thâo pơ Việt Nam anăn, ñu blŭ duñ duñ hŏng drei, ñu blŭ drei, ñu gơ̆ kơ drei, msur drei, mtŭt drei. Ƀiădah drei lač drei dôk Thái Lan anăn. Leh ñu lač, ƀuôn dăm anăn mâo mdei kơ dih, kơ drei mâo klei anei blŭ lŏ. Snăn ñu ngă ayŏng adei ƀuôn Mi drei ngă. Anei hĭn drei ƀuh anăn, Yuăn pia anăn 100 lần nghe không bằng lần thấy Yuăn pia. Drei hmư̆ đuč, ƀiădah truh hruê 28 mlan 6 thŭn 2022 dih anăn knŏng ƀuh mčăm đuč, leh phung kpul mčăm mâo dua tlô, dua čô, sa phung ma čô đuč, nao tơ hội nghị thượng đỉnh. Hội nghị thượng đỉnh anei ñu bi các dân tộc. Čiăng brei mục tiêu là arăng pia anăn brei ti anôk lăn čar amâo mâo anôk klei êngiê klei đăo ôh, amâo mâo êngiê anôk klei rôbat ôh, arăng srăng mâo biện pháp xử lý. Snăn yơh djŏ mơh hă? Djŏ leh. Snăn kâo ƀuh, snăn ayŏng adei. Anăn ayŏng adei anăn đăm tŭ asăp ôh, đăm tui hlue ôh, knŏng anei hĭn knŏng mčăm đuč, dưi ngă bruă anăn. Mčăm mục tiêu ñu čiăng brei mâo tự do tôn giáo anei, tự do nhân quyền anei, tự do đi lại, tự do nhóm họp truyền lệ, tự do báo chí anei, tự do ngôn luận. Leh čiăng brei mtlaih anak Dega drei, lu ngă hlŭn phung cộng sản Việt Nam mơ̆ng thŭn 1975 truh anei hĭn. Snăn yơh. Djŏ leh. Snăn kâo mni dak ayŏng adei lu, leh mni dak kơ jih jang ayŏng adei. Pul krô Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang điêt lăn tap mưk ŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm trŏ. Hnŭk êna, hnŭk êna, lăn yang bang čar Dega.